Cześć, siemaneczko, moi kochani widzowie. Przyjechała dzisiaj w odwiedziny do Marcina. Jak słyszycie, zajrzę się choro. Ryma mam i głosu pozbyłach. Chyba za fezryczach po tym moim Marcinie. No, albo mi po prostu za słabo mi grzeje, że ja zaś jest choro. Hej. Siemano. Chudzkoż i niechersko się czujesz. Ja ogólnie ostatnio niechersko. No. A sam mieszam RSM. Chciałem dzisiaj jechać właśnie tutaj z RSM-em, ale kurde, safes wieje. No, takie podmuchy huraganowe, że ten, straszny wiatr, no. Na drogach gałęzie leżały połamane. Jaki mam tutaj sposób na mieszanie RSM-u? Do kija mam wąż i tu podaję powietrze. I tak to mieszam, ale to i tak ciężko idzie. Ten cukier się nie chce za bardzo rozpuszczać. Nie wiem, pół godziny na takiego Mausera trzeba poświęcić. Kurzy się. No. Trochę czasu jest, no ale już tego mam prawie całego rozpuszczonego. Tu jest następny już przygotowany do mieszania. A tam mam świeżynówka, który mi przywieźli przedwczoraj. No i musimy też wymienić dyszę w opryskiwaczu na RSM. To Agata przyjechała, tu mi pomoże akurat. Pomoże mi. Będzie te stare wykręcać, a nowe będziemy montować. To jest mój pierwszy raz z RSM-em. I w ogóle nie wiem, czemu to jest mój vlog, jak Agata to powinna coś dodać. No widzicie, bo ja ogólnie specjalistką od tych wszystkich pierwszych razów, to przy tym pierwszym razie od Marcina z RSM-em też muszę mu potowarzyszyć. No ale dzisiaj nie jademy, w poniedziałek pojadę po robocie. No dobrze. Albo w nocy, bo ma być niedziela -5 czy będzie? Najlepiej by było na mrozie jechać. Muszę pomieszać wszystko. Możesz tam pokazać, jaki mam patent na zasysanie opryskiwacza. Dobrze. Na dole tam. Tu taki coś się zrobił. Ty jak taki Gandalf, rozumiesz? Ważysz mikstura jakoś. Panoramix. Say what? Waży mi się kopci z tego. No i Agata jeszcze pomoże mi, skoro tu jest, wymienić dyszę. 42 dysze, jest trochę kręcenia. Dysze RSM z Zenoxa. Pudełko z Zenoxa się tu walało, dzisiaj taki wiatr był, że... No straszny jest wiatr, pewnie będzie słychać na filmie, bo teraz też już tak troszeczkę zaczął wiać, ale to jest nic w porównaniu do tego, co było. Głos u mnie wyjściowy, ale się nie starejcie, wyzdrowieja. Jak jeden mój zacznie grzać, to wyzdrowieja. Ojć. Kurde, długi to jest pomału jak ten plac. Jakoś tak na polu tego nie widać. Dopiero na placu to widać, jaki to jest wielki. Kawał belki, co? No właśnie go tak, że na polu jakoś tego tak, aż tak nie widać, ale na tym placu, jak żeś to rozłożył, to pomału cały plac. Dobra, tu sobie jakoś się mroczy tam, patrz. O. Gorsze jak nas deszcz zostanie. Tu też jest tak nieciekawie.
Kończymy już za chwilę. Zrobimy jeszcze ta próba na wodzie. I Agata sobie będzie mogła jechać. A ja No. nie wiem, zastanawiam się. Kurwa, skąd już ten filtr? Jakaś niedołek. Dobra. A tam może to że nie było. A to Kaś, żeś go miał w kapsie? Ja w kapsie. Tu w ręce jakaś, nie wiem. O, tu. Nie wie, że miał. Mogę sobie kupić na zapas trochę tych końcówek, bo pewnie dupna zaraz na końcu jakaś. Z tą długą lancą to... No ale będziemy wysoko leć, to może nic nie będzie. Bez strat będziemy może. Wiele. Zaś kurwa nie dołek, taka no chuj mnie spoli. Ty się chyba zakochany. Jednie. To już wola lepsza wersja zakochany. Roboty jest. Jakbyś na Gipko chciała jechać, no to nie pojedziesz. Ci dzwonią. Jedź Gipko, bo akcja. Nie ma akcji. Nic nie zrobisz. Akcja, reakcja. Dysza. O, no momentu. Zrób zdjęcia, czy jakąś tam miniaturkę No. z tamtej strony. No, moi kochani widzowie, mam nadzieję, że ten mój mało atrakcyjny i mało wyjściowy głos Was nie zniechęcił do tego odcinka. Teraz już jakoś umiem go dać, ale wczoraj, przedwczoraj to była masakra. Ja praktycznie nie go dała. Także już idę ku lepszemu. Nie wiem, czy na tym wietrze, że się dzisiaj nie doprawiła. No ale co zrobić? No, także jak już część widzów wie, będziemy uczestniczyć, to znaczy uczestniczymy no, w programie Rolnicy, tak się żyje u nas na wsi. Będziecie to mogli oglądać na Polsacie Play i na zwykłym Polsacie w weekendy. O matko, normalnie ten głos jest jak nie mój. A wczoraj to już w ogóle go dałam jak chłop. Także nie ma aż tak źle. No i co, generalnie fajnie było. Tak, na luzie pośmialiśmy się. Tak. Zresztą sami obejrzycie. Będziecie musieli polować na ten odcinek, na premiera, damy wam znać kiedy jest. Ale czy my to będziemy oglądać, to nie wiem. Wtedy było tak zima, tak pieronowo zima, tak wioło, że normalnie no nagrywaliśmy długo dość. Od 9 do 7, do 5 do 7. Dzisiaj już chyba widać, że coś mi już siadło na głowę. Choro. No i generalnie fajnie, fajna ekipa przyjechała do nas. Tak było na luzie, ale tu wieje, o matko. Nie wiem, czy to nie widać. Tam, o jak targo workami. No zima, tak by się na co zganiało. No, dzisiaj mamy sobota, dodam to w niedziela. Także będziecie mieli film na niedziela. Dawno nic nie nagrywała. Teraz się postaram częściej jakoś, ale jak widzicie zdrowie średnio dopisuje. Jeszcze w międzyczasie kostka skręciła. Dali mnie boli, a to już miesiąc i nie wiem co tam mam napłachane. No ale trudno, każdego szkoda, nie? No. Także muszę nagrać odcinek właśnie jak się waży ten śląski obiad. Bo już mi mama też przypomniała, że my miały nagrywać, ona się już nastawiła i co? I po nagrywaniu, nie? No, ale jakoś tak po prostu weekendem mam studia i to się tak jakoś no ciężko. Teraz jest pierwszy weekend, co nie mam studiów. No, a potem dopiero na święta nie będę miała. No, a potem zaś już maraton, nie? Także co zrobić? Po 12 godzin cały dzień to powiem wam szczerze, nie chce się. No,
Jakby się tam jeździło, to może by była jakoś mobilizacja, a tak to ciężko. Także nie wiem, życzcie mi dużo zdrowia, żebym mogła do Was nagrywać, bo no jak słyszycie, ciężko. No, ale mam nadzieję, że się dzisiaj nie doprawiła, bo jak się doprawiła, to nie wiem, to będzie słabo. No, taką mam ryma, głos pozbyty. Za fest ryczałach po Marcinie. Ale nie ryczałach. Ja nie ryczał po moim Marcinie. No, także moi kochani widzowie, fest Wąszaja, dzięki, że żeście ze mną są. Mimo takich przerw moich. No ale po prostu jedno ku drugiemu i jakoś tak się to nazganią, że ciężko po tym albo się zmobilizować, albo znaleźć jakiś temat, żeby nagrać dzisiaj taki lightowy odcinek, bo dawno nie było żadnego odcinka właśnie jak do Marcina przyjechała i czyś tam się pytała, czy my jeszcze są razem, czy jeszcze już nie są razem. No to teraz macie taką odpowiedź, że jednak ja. No. No i co? Przejawo, wy mi też przejecie. Życzcie mi dużo zdrowia, żebym mogła do Was nagrywać. No i będźcie ze mną. Łapkujcie, komentujcie i zostańcie ze mną. Na razie, pa pa.